Nona sa veivakakaukauwataki tiko mai ena bula vinaka ena vakayacora tiko na Turaga. Tukuna tiko o Jope, ena oti kece oqo au na qai vuki meu vaka na koula. Dua na koula vinaka e tu i liu, na bula ni veiwekani vata kei na Kalou, na bula tale ga ni matavuvale, na bula ni soqosoqo lotu, vakabibi na bula yadudua ni noda bula ni qaravi Kalou. Kidavaki tiko na vuvale ni Talatala Qase Tomu, Radini Manu Tomu kei kemudou kece na gone. Kila ni se tiko Talatala Qase ena valenibula. Au sa kaya tiko yani ni na lesu bula kece mai na loma ni bai qori. Vakacava na ka era kaya na vuniwai, da sa masu, da valu tiko na vuravura vakayalo meda na veirogoci domo tale. Da vakanuinui tiko, da vakabauta tiko e dua na Kalou e kaukauwa, e malumalumu na veika kece ga e tu ena dela ni vuravura. Talatala Qase Raikadroka kei na nomuni matavuvale. Talatala Qase Saua kei na nomuni matavuvale. Na Talatala Qase Senitiki kei na vuvale. Kemudou na veitinani, na tinai Akoila kei ratou kece na gone, kemudou na vuvale ni Vakalevulevu, dou bula vinaka. Tamai Jona kei na nomuni matavuvale, dou bula vinaka. Talatala Qase Bua kei na nomuni matavuvale. Talatala Qase Kelewara, kemuni kece sara na italatala qase ni vakarorogo tiko mai Europe. Kemuni na italatala, vinaka vakalevu sara. Tamai Talatala Qase mai Varanise, Talatala Qase Tumala, ni bula vinaka. Kemuni kece na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa, lewe ni All Nations Christian Fellowship, ni vakarorogo tiko qori mai Europe, mai Saipurusi, na vakarorogo tiko beka mai Jamani, veivanua tale eso, Northern Ireland, dou bula vinaka. Kemuni tale ga na wekai keimami lewe ni veitiki ni yago i Karisito, ni dou sema tiko mai na page ni All Nations, vinaka vakalevu, eda vuvale vata kece tiko. E tukuna tiko na iVola Tabu ni sega na Jiu, sega na kai tani, sega na yalewa, sega na tagane, eda sa vuvale vata kece ena vuku i Karisito. Au kidavaki kemuni tale ga na vakarorogo tiko qori mai Merika. Tamai Buna, tinai Buna, Talatala Qase mai Merika, ia kemudou vakamatavuvale. Ni bula vinaka. Bula vinaka kemudou mai Point Reyes, Talatala Tukai, Radini, Disiga, Matalusi kei kemuni kece na vakarorogo tiko mai Point Reyes. Ni bula vinaka, Nauto, ni bula vinaka Talatala Naleba kei Radini Mere Naleba, bula vinaka Tamai Va, Talatala Qase Inoke kei Radini tinai Va, ni bula vinaka kemudou na Ravai family, dou tiko qori mai San Francisco. Ni bula vinaka kemuni kece na tiko mai Sacramento, mai Petaluma, mai Santa Rosa, so vei kemuni mai San Rafael, veivanua cava ni tiko kina sa i Merika, so ni tiko mai Washington. Ni bula vinaka Mataserevi, ke ni vakarorogo tiko mai, ni bula vinaka kei na nomuni matavuvale. Kemuni kece sara ni vakarorogo tiko mai, Mata Joe Bavai kei Radini, vanua cava drau vakarorogo tiko mai kina, drau bula vinaka. Vinaka vakalevu na veitiki ni yago kece i Karisito ni vakarorogo tiko mai ena mataka edaidai. Talatala Joe Vulaca, na vuvale ni talatala ni NG, ni bula vinaka. Tou na veitinani ni Talatala Simi, turaga ni Ra. Dou sa tiko ga na veitinani sa mai kacivi o Mata i Viti, dou bula vinaka. Kila ni dou dau sema tiko mai ena page ni All Nations Christian Fellowship. Kei kemuni kece sara na wekai keimami ni tiko qori mai Merika, ni bula vinaka. Kemuni na vakarorogo tiko mai na Golden Lights, Fes Kamilo, kei kemuni kece sara lewe ni fellowship mai Sinai, kei kemuni, ni vosoti au na, kemuni mai na Golden Lights, kemuni kece sara na gone ni Viti ni vakarorogo tiko mai, ni bula vinaka. Keimami masu tiko mo ni na lesu bula kece tale mai ena nona loloma na Kalou. Talatala Qase Dau, kei kemuni na fellowship mai Sinai, ni bula vinaka. Kei kemuni kece na gone ni Viti ni tiko qori mai Sinai, ni bula vinaka. Ni bula vinaka tale ga na vakarorogo tiko mai Iraki, ni bula vinaka. Kemuni kece sara na gone ni Viti, kemuni bula vinaka. Keimami sa nanumi kemuni tiko yani ena masu ena veigauna taucoko. Kemuni na vakarorogo tiko na cakacaka na UN, kemuni kece sara na cakacaka na UN, Tamai Miti, Talaveta, Talasovu, kei kemuni kece sara na tiko qori na UN, keimami sa masu tiko me na vakalougatataka nomuni bula na Kalou. Vinaka vakalevu vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai na tokalau e loma tale eso mai Isireli. Ni bula vinaka. So era vakarorogo tiko mai Aferika, ni bula vinaka, mai Idia. So ra vakarorogo tiko mai na Joritani, ni bula vinaka. Mai Itali, ni bula vinaka, Sri Lanka. Vanua duidui cava ni dui tu kina, keimami sa kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vei kemuni na vakarorogo mai na vei Niusiladi, raica tiko ni rau vakarorogo tiko mai o tinai Vili, rau na gone, tamai Maca, ni bula vinaka, kei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai Niusiladi. Na mai Australia, kila ni sa oti tiko na noda cell group na Noa, ia da sema tiko ga. Tukuna tiko o Tevita, o yau sa yaga ga vei au meu toro voleka tiko ga vua na Kalou. Mere na ga, Filimone Lebautolu, ni bula vinaka. Pita Mili Galu Vakadua, Aseli Drulidruli, bula vinaka talatala, talatala ga Qase Isireli Vola, ni bula vinaka. Jonatani Batiaka, Lani Latileta, Liga i Tamana, Mili Daunivucu, Dauvucu, Fane Seni Cevuga, Sai Susu, Mere Ravu Oco, Luisa Vasu, qo kemuni na vakarorogo, Luisa Vacu, Watisoni, Wati Akanisi, Vasiti Monday, Tukai Biu Vakalivaliva, ni bula vinaka. Kesa Tuitubou, Racheli Goneva, kei Radini talatala qase, Vaseva Bogitini, volai tale tiko mai qo na yacamuni. Au kila ni vakarorogo tiko mai o Jojo, kemudrau vakaveiwatini, kemudou vakaveitamani, dou bula vinaka. Bula vinaka na vakarorogo tiko mai. O ratou na veitamani, Vulakoro na Rawa, dou bula vinaka. Dou bula vinaka. Kemuni kece na vakarorogo tiko mai, na talatala Nave, tamai Litia, kemudou vakaveitamani, tala kemu, o tamai Yataki, kemudou na veitinani, kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai ena mataka ni siga edaidai. Vakalougatataki kemuni na Kalou ena mataka nikua. Au lai sikova e dua na turaga i valenibula. Dua na turaga dau vakasabusabutaka na nona bula. Ena vica na macawa sa oti au dabe tiko, au lako tiko na sere ni worship. Qai vakananumi au na Kalou na ka e tukuna na turaga oya. Tukuna o koya vei au, keu bula tale qo, au sa na sega tale ni qai via gunu yaqona. Seu cakava tale e dua na ka. Qai seva ni sa kacivi koya na Kalou. Na ka e vakananumi au kina na Turaga, na ka o se rawa ni o cakava rawa me vinaka kina na nomu veiwekani vata kei na Kalou, cakava rawa oqo, de o na qai bera. Baleta na bula e lekaleka. Na bula tale ga eda sega ni lewa. Rawa ni o control-taka na veika kece. Control-taka na motoka o draivataka. Control-taka na nomu vakasaqa. Control-taka na veika kece nomu veitosoyaki. O na sega ni o na control-taka rawa na gauna me sa yaco mai kina na lewa mai lomalagi. Au vulica na veivakalotutaki, dau dua tiko na vosa bibi ni veivakalotutaki dau tukuni tu vaqo: Okata na siga nikua me sa iotioti ni nomu siga ena vuravura. Sega ni kaya oqo ni dau vinakati me sa vakacavari koso na bula. Baleta me rawa ni vukei keda meda kila, ke sa iotioti ni siga nikua, meu vakataucokotaki au sara ga nikua me kaci na Kalou, meu na rogoca na yacaqu ena ivola ni bula. Baleta e sega tale ni dua vei keda, e sega tale ni dua e kilai keda vakavinaka, o keda ga. Sa neitou itavi tiko na caka cell group tiko. Na gauna oqo ka sa sega ni cegu mai na Tusiti, Vukelulu, Lotulevu, Vakaraubuka, Sigatabu. Ratou keba tiko na worship team. Au kaya tiko vei iratou na worship team, qoka na cakacaka. Dou na qai veisaumi ena dua na gauna. Nona gauna ga na Kalou, kei na gauna me release-taka kina na veisaumi. Qo e sega ni dua na ka baleta ni tou lewe ni lotu qo. Qo e dua na cakacaka. Tou cakava tiko e dua na cakacaka baleta na Kalou, da na veisaumi. Dou waraka ga na nona gauna na Kalou, kua tale ga ni vakataroga na kemu isau. Baleta na loma ni bai qo, na loma ni bai ga ni veisaumi. Dua mada ga na bilawai, e 100 na kena isau. Ia, keitou saga tiko me keitou cakava tiko na ka e vinakata na Turaga. me rawa ni da na vakavakarautaki keda tiko kina ena siga ni nona lesu mai. Gauna vinaka vei kemuni mai Amerika, mai Igiladi, Europe, ni lako tiko na lockdown qoka. Au vakavinavinaka dau voleka na Kalou. Dua na tagi e tagica o Jona na gauna sa lai tu kina na boto ni kete ni ika. Qai vaqo na nona qaqa ni tagi, mai Etesi au a tagi vua na Kalou, e rogoci au o koya. Au via vakananumi kemuni, rawa ni sega ni rogoci iko na lotu, na matanitu, na vanua, se na wekamu voleka, na Kalou ena rogoci iko tiko. Ena veigauna taucoko baleta e a na nona vosa ga o koya ni na sega vakadua ni bibi na daligana me dau rogoca na noda masu. Na Kalou ena vakabulai iko baleta e sega ni lekaleka na ligana me ia na veivakabulai. Kaya o koya, dou na tagi mai, au na rogo yani. Dou na kaci mai, au na kaya, sa i au oqo. Tukuna o koya na Jeremaia 33:3, tagi mai vei au, au na rogo yani vei kemudou, kau na vakatakila vei kemudou na veika levu e dredre me kilai, dou sega tiko ni kila. Nikua me na vakavinakataki kina na bula. Kua ni mataka, nikua ga. Ya na ka e tukuna tiko na Turaga, e daidai ga, e daidai ga na siga ni bula, daidai na siga ni veivinakati. Mataka, dua tale na noda vakavinakataki keda. Meda vinaka tiko ga, me kakua ni da qai vakataka na turaga vutuniyau ya, qai tagica o koya na takoso i tai kadua ena lomasere i Eparama. Sa tawasei koya e dua na ikeli. Baleta na cava? Tukuni tiko vaqo na italanoa ni Turaga, a sa dua na tamata vutuniyau, vakaisulu ena isulu lokaloka, lineni, matailalai, marau vakalevu ena veisiga kece ga ni nona bula. Na nona marau, nona kana vinaka, na vale vinaka, nona raici cake, nona kaci ga, cici mai na tamata baleta ni ra vakatamata cakacaka. Qai guilecava tiko o koya na bula ena cava. Dua na gauna ena cava na bula. So na gauna da dau nanuma o na itukutuku qoka me tiko mada ga i ke o ka qoka me nona, sega. Na veigauna kece okata ga na vosa ni Kalou me nomu, me tuliraki iko, vakavinakataki iko, baleta mo marautaka na siga ni nona lesu mai. Totoka na ivola i Joni na iVakatakila. Sa cava kece na revelation, sa cava kece na vision, sa oti kece vakadua na ka e umana mai na ivola oqo na Vakatakila. Sa qai otioti ni tukutuku mai lomalagi, e kaya mai vaqo ka vei Joni, e dina, au na lako kusarawa yani. Vakatekivu na Vakatakila 22, na iotioti ni tikina. E dina, au na lako kusarawa yani. Emeni. Sa cava i kea o lomalagi. Qai tomana lesu o Joni na ivola ya, qai vaqo o koya, ni lako mai, Turaga Jisu. Se via kaya o koya, I'm ready. Au sa ready tiko. Au sega ni tu wale ga qo baleta meu raica na revelation, me volai na iVakatakila. Au ready tiko ena veisekodi. Na gauna e bala kina, au biu kina na kuro waiwai mai Efeso, me sagai meu vakamatei, au ready tu ena loma ni kuro waiwai. Na gauna au biu kina ena yanuyanu o Patimeo, me vakamatei au na scorpion e tu i kea, au ready tiko ena loma ni bai ni yanuyanu lala. Na gauna e sega kina ni dua e vakani au baleta ni yanuyanu lala, au ready tiko ena loma ni bai ni lala ni kete. Koya ni qai tukuna na Kalou, e dina, au na lako kusarawa yani, kaya o Joni, ni lako mai, Turaga Jisu. Au nuitaka tiko ni na vaka tiko ya na noda bula. Meda kakua ni nanuma ni se yawa tiko na ilakolako. O iko, o yau, keda kece, e noda ga nikua. Ya na ka e kaya kina na Turaga, e daidai ga na siga ni bula. Kakua ni vaqoka, o, me na qai vinaka na yagoqu, me rawa ni koya qo. Sega. Na vinaka ni yago, na vinaka ni yalo, na vinaka ni vakasama, na vinaka ni rai, vinaka ni vosa. Qo ga, sekodi ga qo. Baleta da sega tiko ni kila na siga ni noda kacivi. Ya na ka e tagicaka o Jisu ena Luke 19, 44, 42 ena 44. Nona tagicaki Jerusalemi toka. Qai vaqo ko koya na nona tagi. Isa, au dau tovolea vakavuqa meu kauti ira na parofita. Au dau qai vakaviriki ira. Au saga meu vakasoqoni kemudou vata mai. Me vaka na to yalewa sa vakasoqona vata na luvena ena ruku ni tabana. Dou sa qai bese ga. Isa, kevaka dou kila ga na nomudou gauna. Baleta dou na sega ni kila na siga dou na lakovi kina. Ya na ka tagicaka na Luve ni Kalou ni ka bibi na siga eda sa na lakovi kina. Baleta sa na sega na suka tale mai. E sega ga na suka mai na ilakolako oqo. Se o tu vakadua, se o dadavo tiko, o sa lako tiko i liu. Na toso ga ni siga sa voleka tiko mai kina na kemu ibulubulu. Iko sega ni lako tiko i Igiladi, se o lako tiko i Amerika, se o lako tiko i Niusiladi, se Australia, se Viti. Se o lako tiko i cakacaka. O lako tiko ki na ibulubulu. Kalou ena vakalougatataka na nomuni bula ena mataka edaidai. Na noda lesoni eda a taura tiko mai na lesoni me baleta na spiritual living. Na noda sa bula vakayalo ena veisekodi. Au sa wasea oti tiko mai na gauna rau veitalanoa kina o Jisu kei na marama ni Samaria. Qai kaya vaqo ko Jisu, se kaya na marama ni Samaria, o keimami sa lotu, dau qarava na Kalou ena ulunivanua oqo ka qara i Jerusalemi. Qai kaya vaqo ko Jisu, se vaqaqara ga na Tamada. E vaqara o koya me vaqo o ira sa lotu vua. Me vaqo o ira era sa lotu vua. A yalo na Kalou. Ira kece era sa via lotu vua, e dodonu me ra lotu vakayalo ka vakaidina. Au wilika mada vei keda na tiki ni Vola Tabu ya ena Joni wase 4, nona vosa na Luve ni Kalou qoka, baleta e bibi me na dau voqa tiko e daligada ena veigauna taucoko ni o sa vinakata mo mai lotu ki vua na Kalou. Vaqo kaya o Jisu vei vua na marama ni Samaria, God is spirit. Na tikina 23. But an hour is coming, and now is, when the true worshippers shall worship the Father in spirit and in truth. For such a people, the Father seeks to be his worshippers. God is spirit. Those who worship him must worship him in spirit and in truth. Au sa wasea oti tiko na gauna ga o sa vakatulewataka kina me sa nomu Tui o Jisu. Sekodi vata ya mo sa na vakayalo kina. Sa na sega tale ni dua na option mo lai vakayago. Baleta na veika kece sa na cakacaka kina na Kalou, sa na cakacaka tiko ga ena yasana vakayalo. Oya e bibi kina meda na dau kila ena veigauna kece meda bula tiko ena bula e vakayalo. Eda tiko ena vuravura vakayago. Ia eda sa nona na Kalou. Levu na vosa e dau tukuni ena iVola Tabu, kaya o Joni, kemudou sa lomani, dou sa mai vua na Kalou. Beloved, you are from God. Greater is he who is in you, who is in the world. Na kena vakayalotaki na bula. Na gauna ga e vakayalo kina na bula, na raica e rawarawa na bula ena vuravura oqo. Baleta na vuravura oqo e control-taki tiko ga mai na vuravura vakayalo. Na ka kece e yaco e basika mai vuravura, na final say na Kalou. Koya e vakabasikataka mai na COVID-19 ko vakatara, he is the final say. Baleta na cava? Meda vakavolekataki keda kina ki vua na Kalou. Milioni na turaga na marama era yali tu, era mai kune ena COVID-19 qo vua na Kalou. Veiyasai vuravura, veiyasai Viti, udolu i Viti era mai kune rawa ena vuku ni COVID-19. Baleta na cava? E a na ka e vakatara na Kalou, na nona mission na Kalou, me kilai koya kece o vuravura. Me na qai yaco e muri na siga ni lewa. Na yasana cava ga ena cakava na Kalou me rawa ni kilai koya kina na tamata. Baleta meda na lai tu cake ena mata ni Kalou, me kakua ni dua na noda iulubale. Da vakavinavinakataka kina o keda na veiwekani ni da sa kila tiko na Kalou. Na ka ga meda na cakava, meda vakayalotaka na noda bula. Na lesoni eda taura tiko mai na noda tubu, growth through the word. Nomu tubu, mo tubu tiko ena vosa ni Kalou. Au taura tiko vei kemuni ena siga Tusiti na 10 na ka bibi, the 10 words expressing God's revelation. Ka tiko ena Same 119. Baleta na Same 119 na Same me baleta duadua sara ga na vosa ni Kalou. E vakayatuyatutaka ga kina o koya na cava baleti keda e tiko ena vosa ni Kalou. Ia e 10 na mataqali vosa, 10 na vosa E vakaraitaki na, se tukuni tiko, expressing God's revelation. Na kena basika mai ena vuravura vakayago na vosa ni Kalou me mai vakaivolataki me iVola Tabu, e a reveal taka na Kalou vei ira na turaga marama duidui ena veitabagauna. So era sega ni veikilai. So era sega sara ga ni donumaka na itabatamata era bula donumaka. Ia na ka era vola e semasema kece ga, baleta e reveal taka ga e dua e control tiko na Kalou. Ka ra qai volavola kina ira, qai so e tini ni gauna na vosa, ka ra vakadewataka kina na vosa ni Kalou. Dua sa tukuna tiko ya, matai, vakatokai na vosa ni Kalou to be the way. Na derek, na vosa vakaIperiu, to proceed or to walk with the feet. Na ikalawa o taura. Se, it is the way of God. Nona gaunisala na Kalou. The way in which God instruct men to be saved, or to be holy, or to be happy. Ni o lako ena vosa ni Kalou, o na qai vakabulai, to be saved. Ke sega ni o bula ena vosa ni Kalou, o na sega ni o na vakabulai. Na vosa, au sa save. Kena ibalebale, sa vakila o koya ni sa lako tani mai na mate ki na bula, sa tekivu tale ga me vakayalotaki na bula. Ni sa vakayalotaki na bula, ena qai marautaki. Au kaya tiko ya, na vosa ni Kalou ya. God instructions or instruct men to be saved, to be holy, and to be happy. Na vosa qo na saved. To keep somebody safe from death, from harm, and from loss. Nomu maroroi me kakua ni o lako, maroroi vinaka nomu bula, me kakua ni o mate, me kakua ni o mavoa, me kakua tale ga ni o yali. O rawa ni o lako mai na loma ni bai. Ia na ka e cakava na vosa ni Kalou me maroroi iko. It is the revelation of the way that God would act or do among men. O Kalou ena sega ni cakacaka ena lotu. Loma ni bai ni lotu, se loma ni vale ni lotu, se vale ni qase levu, se italatala qase. Koya ena cakacaka ga ena nona gaunisala, ya na nona vosa. Nona sala na Kalou. Tukuna tiko na Vosa Vakaibalebale 3:17. Nona sala na sala ni vinaka. Nona ilakolako kece ga na ilakolako ni vakacegu. Ni o butu donu ena vosa ni Kalou, mo vakayalo, o na vakila na vinaka, na vakacegu. Vakacava na COVID-19, vakacava na sega ni cakacaka, vakacava na ka e yaco tiko e vuravura, ni o sa butu donu ena vosa ni Kalou, nona ilakolako kece ga na ilakolako ni vinaka. Nona ilakolako, nona sala na sala ni vinaka, kei na nona ilakolako kece ga, ilakolako ni vakacegu. Kena ikarua, na vosa qoka au sa taura tiko vei ena siga nanoa, siga Tusiti na the law. Na ivola ni lawa. Au taura tiko nanoa ya. Na lawa e biuta na Kalou. Tukuna vaqo na Kalou vei Mosese, ni vosoti au, vei Josua, na ivola ga ni vunau oqo, this book of the law shall not depart out of your mouth. You shall meditate on it day and night. Be careful to do according to all that is written in it, then you shall make a way prosperous. Na ivola ni vunau oqo, Josua, me kua ni yali mai na gusumu. Kena ibalebale na ka kece o vakatusa me vakavosa ni Kalou. E tabu ni o vakatusa na sega ni rawa. Baleta na loma ni vosa ni Kalou, sega ni dua na ka e sega ni rawa i kea. Ka tukuna na agilosi vei Meri, baleta na taro dina e taroga o Meri, ni sa tukuni, o na kunekune, o na bukete, o na vakasucuma dua na gone tagane, vakacegui koya me o Jisu. Qai kaya o Meri, ena rawa vakaivei? How can this be? For I am a virgin. E a sa sega ni qai dua tale na tamata rawa ni kaya ni cala, e donu. Me dua na gone yalewa, se bera ni rau veikilai kei na dua na tagane me qai bukete. Vakayago, qai kaya vaqo na agilosi vei Meri, Meri, with God, all things are possible. Oya, ni da vakatutusa, ko kaya na Kalou vei Josua, kakua ni yali mai na gusumu. Ni o kila tiko ni ka kaukauwa na vosa, a buli kina na vuravura. Iko a buli maucuya na Kalou. Lai kaya tiko o Solomoni ni bula kei na mate e tiko na gusumu. Death and life are in the power of your tongue. Na ka o vakatusa. Ka rau vakatusa o Kelepi kei Josua, rau butuki Kenani kina. 40 na yabaki na nodra cawiri vata kece kei ira na Isireli, rau ga rau qai yaco bula i Kenani. Vei ira kece na sucu mai Ijipita. Baleta ga na ka e rau vakatusa. Ka e vakatusa o Mosese ena loma ni Wasa Damudamu. Sa ra leqataka na mataivalu ni Isireli o ira, mataivalu ni Ijipita o ira na Isireli. Qai kaya vaqo o Mosese, ni raici ira vakavinaka na kai Ijipita. Na nomuni raici ira nikua, ni na sega ni raici ira tale ka tawamudu. Ia se bera ni raica kina o Mosese ni na tawase na Wasa Damudamu. Na ka ga e vakatusa, e cakacaka kina na Kalou. O ratou o Mesake, Setareki, Apeteniko, o ratou kaya vaqo ka vei Nepukanesa, na neitou Kalou koya keitou qarava, koya na vakabulai keitou mai na loma ni lovo ni bukawaqa, mai na ligamuni tale ga na tui. Sega ni ratou kaya, ena vakabulai keitou ena taudaku ni lovo. Koya qai basika kina na Kalou ena loma ni lovo, baleta ga na ka e ratou vakalutuma mai gusudratou. Tukuna na Kalou vei Josua, kakua ni yali mai na gusumu. Mo dou vakanananu kina ena siga kei na bogi. You shall meditate on it day and night. Na noda vakasama e buca tale ga ni valu nei Setani. Ko rawa ni control-taka nomu vakasama me rawa ni o vakaloloma kina. Baleta na nomu vakasama ga o na drama tiko kina. Na vanua cava o vakarorogo tiko mai kina qori, na isulu cava o tokara tiko, qori na nomu vakasama. Qai kaya tiko na Kalou vei Josua, vakanananu kina ena siga kei na bogi. Kena ikatolu, mo vakabauta. Na mala kece ni vosa tu i kea, vakabauta Josua, vakabauta, cakava. E rau na lako vata ya, ke o vakabauta dina na vosa ni Kalou, cakava. Baleta ni o sa vakabauta, cakava, o na qai raica na cava na mana, na miracle e tiko ena loma ni vosa ni Kalou. Joni wase 2 kaya vaqo ka, o Meri vei ira kece na tiko mai Kena i Kalili ni sa maca na waini, na ka kece ga e kaya dou cakava, whatever he says to you, do it. Ni rau cakacaka vata na vakabauta kei na cakava, na miracle sa na basika. Kaya na Kalou vei Josua, vakanananu kina siga kei na bogi, vakabauta, cakava na ka kece ga. Be careful to do according to all that is written in it. So era vakayagataka na iVola Tabu me donu kina na nodra malumalumu. Kua. O koya na iseleiwau. Ni o vakayagataka cala na iseleiwau, ke o raici ira na turaga ni ovisa, turaga ni valu, ra dau parade, ra dau taura tu na iseleiwau, e rua tiko na gagata. Dua na gagata e tiko i liu, dua na gagata tale ga e tiko mai muri. Koya na vosa ni Kalou, ni o vakayagataka donu me vaka na ka e vosa kina na Kalou, ena vala ena vukumu. Ni o vakayagataka cala me donu kina na malumalumu, ko na kena gagata ga donumaki iko tiko mai, ena nanamuraki iko tale mai. Vakabauta mo cakava na ka kece ga sa volai kina, o na qai kalougata. You shall make your way prosperous and have good success. Same naba 1 e tukuna kina ni da lako ena vosa ni Kalou, kalougata na tamata e sega ni muria tiko na nodra ivakavuvuli na tamata ca, se tiko na nodra itikotiko na dauveivakalialiai, marau tiko na vunau i Jiova ena veisiga kece ga na nona bula, vaka na kawa e tei ena bati ni uciwai. Drau ena drokadroka tu ga, sega ni mudu ni vuavuai, na ka kece ena cakava ena yaco. Whatever he does shall prosper. Na nomu vinaka e tiko ena lawa, na vosa ni Kalou. Sega ni tiko tale e dua na vanua. Na tevoro ena saga meda yawa mai ena lawa oqo. Oqo na lawa ni matanitu ni Kalou. Na vosa ni Kalou. Io, e au sa taura tiko mai na noa, na bogi. Nikua eda sa taura kina na kena ikatolu kau tukuna tiko vei keda, the 10 words expressing God's revelation in Psalms 119. Kena ikatolu eda na taura nikua na vosa qoka, na precepts. Eda raica tiko ena iVola Tabu ni levu na ka e vosa kina na Kalou me baleta na vosa oqo. E kena ikatolu tou na taura kina nikua. A oti na lawa. Kena ikatolu, the precepts. Au raica tiko na ibalebale ni vosa qoka ena mataka ni siga edaidai. Tukuni tiko vaqoka, a rule about how to behave or what to do or think. That's principles. Nona principle na Kalou qo. E biuta mai kina o koya, vakatokai kina the precept, or precepts. A rule about how to behave, or what to do or think. Na loma ni bai ni Kalou e dua na matanitu. Kemuni ni tu qori mai Igiladi, mai Amerika, mai Isireli, se ni tiko e Niusiladi, o ni kai Viti, ni na muria tiko na lawa ni matanitu o ni tiko kina. E Viti na nomuni matanitu, kemuni na tiko mai Amerika, ni o draiva, na draiva ena yasana mawi. Ai Viti. E kemuni mai Amerika, ni draiva tiko ena yasana imatau. Baleta na cava? O ni na sega ni lai muria na nomuni lawa i Viti. Ni na muria ga na lawa ni matanitu o ni sa lai tiko kina. Ni da sa lako tale ga mai na loma ni bai ni matanitu ni Kalou, sa na muria na kena lawa. Sa na tiko na kena ivosavosa. Ko kaya tiko vei keda precepts, a rule about how to behave or what to do or think. Na ivukivuki, na ivosavosa, na ka kece eda cakava me na laurai tiko kina ni o sa lewe tiko ni dua na matanitu. Baleta ni da dau lako, da lai tu ena ka ni immigration, me sa da line tu ena matanitu cava da dau lako kina. Da qai raica ni ra tatara mai na turaga, na marama, da qai raica ni ra taura mai na nodra passport kei na kena dui roka. Kedatou i Viti na roka blue. Mai Igiladi damudamu, mai Amerika, Niusiladi loaloa, Australia, duidui kece na roka ya. Io, ni o lewe ni nomu matanitu, ke o lewe ni vanua mai Igiladi, o sa yaco yani Igiladi, o taura ga nomu passport sa rawarawa sara ga. Ke o citizen i kea, sa dua tena rawarawa, lako yani vaqo sa lako. Keimami na sega ni vaka pepa ni vanua ya. Keimami laini tu, keimami vaqaqai. So na gauna e vakatarogi, o kauta mai vei qoka, o lako tiko vei cei, cava na address ni o koya o lako vua. Vaqaqai vaya, baleta na cava? Baleta ni sega ni o lewe ni matanitu. Ia ni o sa lewe ni matanitu, tiko vei iko na kena passport, sa o lai raica ga sa dua tani ga na vanua o lako kina, ni kila vinaka na vakarorogo tiko mai valagi na ka au tukuna tiko qo. Ena vaka tale ga kina na loma ni bai ni Kalou, ni o bulataka ga na kena bula, sa rawarawa. Na loma ni bai rawarawa duadua ena vuravura qoka, na loma ni bai ga ni Kalou. E rawarawa kina. Ni o sa drama ga mai na nomu vakabulai ga, mo kila ni o sa lewe ni dua na matanitu. Tatau toka o Paula vei ira na kai Roma 12. Tukuna o koya, kakua ni dau vakatauvatani kemudou kei ira sa vakavuravura. Do not be conformed to this world. Be transformed by the renewing of your mind. Renewing of your mind so that you may prove what is good, acceptable and perfect. Loma ni bai ni Kalou. E kila tiko o Paula ni gauna eda vakaio kina meda sa tamata vakabulai. Koya eda na vulica tiko kina so na tiki ni Vola Tabu ena mataka ni siga nikua, mai na vosa oqo na precept. Tukuna tiko vaqoka na vosa vakaIperiu na pikudim. PIGGUDIM. Pikudim, to take oversight or charge, superintendent, mandate, enjoin on others in all duties of life and conduct. Qo ka vakatokai tiko kina na precepts. Tou sa lako ki na Same 119. Vica na kena veitiki ni Vola Tabu da na wasea nikua. Matai, e tiko sara ga na Same 119, na tikina e 4. Vaqoka na ka e tukuna na vosa ni Kalou. O ni sa vakaroti keimami, rogoca. me keimami vakabauta sara na nomuni vakaro. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vavalagi, "You has ordained thy precept that we should keep them diligently." E biuta o koya na itukutuku oqo, au kaya tiko vei keda, the rule about how to behave. Qai tukuna tiko na tiki ni Vola Tabu oqo, "You do ordain thy precepts that we should keep them diligently." E lako mai ya na keep commandments, na vosa ni Kalou, eda vakaroti meda maroroya. Sega ni da maroroya na noda iVola Tabu me vakakavataki vakavinaka. Se o volia koya e kena wai tu na koula. E totoka ya. Io, kena maroroi, sega ni maroroi ni vola. Na maroroi ni mata ni vola ki na yaloda. Koya oqo e lako mai kina na precepts. Dua tale na tiki ni Vola Tabu, ena tikina e 15. Tikina e 15. Same 119, tikina e 15. Kena rogo, au na vakananuma, au na vakanananu ki na nomuni vakaro, ka goleva tiko na nomuni sala. Tikina e 15 na kena vavalagi, "I will meditate on thy precepts and regard thy ways." Na gauna eda lako kina ena loma ni bai ni vosa ni Kalou, da na qai kila, da na maroroya na noda ilakolako vata kei koya. Au 1996 mai tekivu na military fellowship i Viti. Dua na kanala mai Merika lako mai, Kanala Don Snow. Keirau qai lako vata mai, keirau mai tekivuna vata na military fellowship. Keirau lako vei PM, se PM tiko kina o Sitiveni Rabuka. Me lai kerea me sa register-taki na military fellowship i Viti. Veitalanoa vata iratou na commander. Veilevu vakalailai na tata dredre. Ia sa tiko ga na ituvatuva ni Kalou. Lai tiko sara mai o Don, Colonel Don Snow. Lai vakaitikotiko sara mai Pacific Harbour. Na otela mai Pacific Harbour. Sa dau qai lako cake tiko mai, keirau mai sota, keirau qai mai saga na kena register-taki na military fellowship. Na gauna e lako tiko mai kina qo ko Don, Colonel Don Snow, gauna ya, malumalumu kina dua na turaga italatala rogo dau lako na television mai Merika. Keirau sa lako sobu tiko me keirau lako i Pacific Harbour. Oti au taro sara tu yani o i Colonel Don. Vacava mada au cavuta sara yaca ni talatala ya. Noqu cavuta ya qai via dala ga o Colonel Don me cavuta e dua na, sa convict na Yalo Tabu. Qai press-taka o koya na sici. Voleka ni 2 se 3 na miniti na tagi tu ni sici qo na nona press-taka tu. Ni guta na nona vakasama me cavuta e dua na vosa baleta na italatala ya. Qai yalona, qai vakananuma ni tiko na lawa. Au kaya tiko edaidai, rule about how to behave or what to do or think. The precepts. Tabaka toka au sa qai dreta ga na ligana mai na sici, au kaya, au sa kila na ka o ni via cakava. Baleta ni via cavuta o koya e dua na itukutuku me vakacavuta kina na ka e yaco. Qai tukuna na Yalo Tabu, e tabu. Same 15. O cei ena cabe cake nomu ulunivanua se tiko vakadua nomuni vale? Tukuna tiko na lawa oqo se na precept. Koya ga sa lako vakadodonu. Kitaka na ivalavala dodonu. Vosa dina mai na vu ni yalona. Sega ni kakase na yamena. Se cavuta e dua na itukutuku me vakacacani kina na wekana. Oya e vakauqeti au tiko kina na Yalo Tabu meda taura mada na vosa ni Kalou ena loma ni vula oqo. Baleta sa rui levu na noda serelaka ka lailai na noda bulataka. Kalou ena vukei keda, Turaga na Yalo Tabu ena vukei keda ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Baleta e sega ni rawa vei keda na kaukauwa vakatamata ni da na tiko ena vuravura vakayago meda qai bula ena dua na lawa ni matanitu vakalou. Au veitalanoataka mai na turaga na kanala baleta kila o koya na sega ni na vakaibalebale Noqu mai tauyavutaka na Military Christian Fellowship kei Viti. Kau sa biuta e dua na iyaloyalo duatani. Sega soti ni vunau levu na ka eda vunautaka. Sega soti ni vunau levu na valenilotu cava eda lewena. Tukuna o Jisu, era na raica ga na nomudou ivalavala ni sa vinaka. Era na vakarokorokotaka na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Au vakabauta sa gauna donu. Viti na veiyasai vuravura, na lotu vaKarisito edaidai. Meda sa butu donu, bula donu, vakasama donu ena vosa ni Kalou. Sa voleka dina tiko ni lesu mai o Jisu. Au sa dau tukuna wasoma ena veigauna kece ni Bible study, na ka kece e yaco tiko sa sign ga ni nona lesu mai o Jisu. Na ivalu, na kena levu, na vakalevutaki ni valavala ca, na batabata ni loloma, na taratara vale, na veimate lelevu ca e lako mai, na sign ya. Na COVID-19 e sega ni mate, e dua na sign. Sign ni nona lesu mai na Turaga. Tukuna vaqo ko Jisu, ni dou sa raica sa yaco tiko na veika oqo, o yau sa tu ena mata ni katuba. Na mata ni katuba sa vo ga e dua na ikalawa me lako mai tuba. Qai sega, sa redi tu o Jisu, o koya e sega ni kila na siga. Koya sa lai redi tu ga o koya na mata ni katuba, me siga ga e tukuna kina na Tamana, lako. Sa taubale mai o koya na o ni lomalagi. Ke se bera oya, da sega ni kila na siga ena kacivi keda kina na Kalou. Qo ga na kena vuravura, kemuni na wekaqu. Qo tale ga na kena bula. Tukuna tiko na iVola Tabu ni bula e vaka wale ga na kabu. E rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Tukuna tiko na Kalou vei Aisea me cavuta vei ira na Isireli, ni vaka wale ga na co. Tubu ga mai, se cicava na matanisiga, malai, ka sa lesu tale yani. Ni gauna o sa yabaki 35 kina, iko sa tekivu siro. Sa oti na cabe. Na gauna ga sa sucu kina e dua na luvemu, o sa sosomitaki ya. Ke qai makubumu, sa double taki nomu sosomitaki. Sa soli tiko na permit ni lesu. Sa na qai vakatau ga vua na Kalou. Nikua au onotaka tiko mai dua na siteseni ni lotu, qai vunau tiko dua na turaga ni valagi. Tukuna o koya, au sa yabaki 80. I'm not deserving this age. Sega niu deserve taka qo. Qo na ka ga a solia vei au na Kalou meu rawa ni waraka tiko kina na siga ni nona lesu mai. So na ka eda taukena tu, eda sega ni deserve taka mai na noda tubu cake mai, na Kalou qai mai solia vei keda. Sega tu beka ni o tadra ni o na lai tu i valagi, Merika, Niusiladi, mai Europe. Sega beka ni o tadra tu mai se o deserve taka tu mai nomu tubu ni na dua na nomu passport damudamu Niusiladi, passport loaloa ni Merika, Australia, Niusiladi, na passport damudamu ni Igiladi. Ia sa soli vei iko, ya na ka e vakarautaka na Kalou. Sega tale ni baleta e dua na ka, mo marautaka tiko ga kina ni o koya e Kalou dau veilaveti, ia o koya tale ga ena lesu mai. Nodra rekitaka na tisaipeli e lewe 70 ni sa guce na yalo ca kece ga. Sa Turaga, sa guce vei keimami na yalo ca kece ga ena yacamuni. E vaqo ko Jisu, dou kakua ni reki ni ra sa guce na yalo ca kece ga. Ka mo dou rekitaka, sa volai tiko na yacamudou ena ivola ni bula. Bibi tiko na kina na noda vulica tiko na vosa ni Kalou. Dua tale na tiki ni Vola Tabu, na tikina e 40. Same 119, tikina e 40. Raica, kau sa dau gadreva na nomuni vunau, mo ni vakabulabulataki au ena nomuni yalododonu. Ya na tiki ni Vola Tabu e vola tiko na daunisame ena tikina e 40. Vaqo na kena rorogo vakavavalagi. Behold, I long for thy precepts. Revive me through thy righteousness. Na gauna eda lako kina na loma ni bai ni bula ena vosa ni Kalou, Kalou qai kauti keda ena loma ni bai ni yalododonu. to be righteous. Righteousness. O ira na bula e loma ni bai ya, sa ra na bula tu ga na nodra vakabauta. The righteous shall live by faith. Ra na kila tu, se mani vakacava na ka e yaco na vuravura, na nodra vakabauta, Kalou ena control tu ga ena dela ni vuravura oqo. Sega ni nuiqawaqawa, sega ni tavaiyaya, sega tale ga ni cacarobaroba se suka i muri, baleta ra kila e dua ga e control tiko. Tukuna o Jisu ena masu ni Turaga, vakavulici iratou na tisaipeli, kaya o koya me vaqo ka na qaqa ni masu. Dua tiko na qaqa ni masu ya, "Thy will be done on earth as it is in heaven." Se via kaya o Jisu vei iratou, na ka kece e tiko ena loma ni, me yaco na lomamuni e vuravura, me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Na loma ni Kalou sa confirm taka o koya mai lomalagi. Sa qai release taka mai na dela ni vuravura oqo. Ena sega ni na veisau, ena control tiko ga na lomalagi. Ena control tiko ga na Kalou. Se mani vakacava na ka e nanuma na tamata, na levu ni vuku ni tamata, na tekinolojia bulia na tamata, noda yaco na vula se yaco ina vanua cava, na Kalou se control tiko ga. Koya e biuta tiko na idea vua na tamata me qai invent taka e dua na ka. Koya yaco tiko kina na veika vua tiko. Na Kalou ga e biuta na idea ki na vakasama ni tamata me rawa ni qai bulia kina na ka. Qai nanuma na tamata ni o koya e sega. Na Kalou e biuta tiko ya me rawa ni lako tiko kina na toso ni veitabatamata ena vuravura. Dua na itabatamata, dua na ka ena yaco mai me rawa ni marautaka tiko kina na tamata na nona bula ena vuravura. Koya ni o via lesu tale ki na tabatamata e muri, sa na dredre. Vaka sa toso tiko na gauna ni computer. O qai via vaqara tale tiko dua na manual typewriter. Koya o press taka vaqo, qai vuka cake mai na ligana, qai biuta na O. Nona biuta na O ya, tomikataka ni sara o koya dua na loma ni drau ni pepa ya, mai dua sara tu yani na qara. Ya na ka makawa. Oti ya o release taka vaqo ka lako, kemuni na sega ni kila na itaba ni sa tiko na gauna qoka, ya i liu. Sa qai vasaga vaqo ka cala, kauta mai na twing, twing taka. Sa bera. A ratou lako na vakompiuta sa oti e vica na paragraph, vica na drau ni pepa. O iko se lako tu ga saga tiko na imatai ni paragraph. Baleta cava? Ya na gauna sa oti. Qo sa dua tani na gauna. Ia na Kalou e totolo cake sara tiko. Ke o vinakata mo kila ni e bera tiko vuravura, totolo tiko na Kalou, bula tiko na nona vosa. O na qai kila. Na ka kece e yaco tiko qoka, na Kalou sa vola oti tiko. Me rawa ni da kaukauwa kina. Au kila ni au rogoca dua na italanoa ni ra vaqaqara na tamata vuku mai Igiladi. Na nodra sa lako tiko na gauna ni vakadidike, ra qai raica ni bera tu o vuravura ena dua taucoko na siga, vakaraica na ivola ni tamata vuku kece mai Igiladi, ira na professor, scientist, ko ra vavola e levu na ivola, sega ni dua e vola na bera ni vuravura. Ra qai lako ga na iVola Tabu, ra qai raica nona tarova na matanisiga o Josua. Tu vakadua na siga kei na vula ena dua na siga taucoko. Na isau ni taro, na iwali ni leqa, na veimataka vivinaka, na bula tawamudu, na vosa ni Kalou. Na ka o vaqara sa caka oti, tiko ga na loma ni bai ni vosa ni Kalou. Tagi o Patimeo me dua na yaloka ni matanavou, kaya o Jisu vei koya, iko mo na lako mai ke vei au. O cei o yau ya? O Jisu. O cei o Jisu? Koya na vosa ni Kalou. Ka o tagica, o vaqara tiko qori, lako i kea. Na gauna e yaco yani kina kea o Patimeo, qai kaya o Jisu, tukuna ga mai vei au na cava meu cakava vei iko. Ni o sa yaco na vosa ni Kalou, you can have what you say. Iko mo na cakacaka ga bula ena vosa ni Kalou. Qo e sega tale niu vakaitavi tiko qo na Kalou e tokona tiko, baleta cava? O koya e wanonova tiko ga na nona vosa, e tokona tale tiko ga na nona vosa. Me rawa ni na vakayacora. Au mai domo tiko ga ni Kalou nikua. Na Kalou e solia tiko mai vei au na message me noda kece ena mataka ni siga edaidai. Dua tale na tiki ni Vola Tabu, na precept kau tukuna tiko nikua. Na Same 119, tikina e 45. Vaqo na kena rorogo vavalagi. I will walk and at liberty, for I see thy precepts. Tikina e 45 ena Vola Tabu vakaviti, tukuna vaqo na kena rogo. Au na lako, rogoca, lalaga voli, niu sa qarava na nomuni vunau. O na lako lalaga voli. Moto kece vanataki mai ena yaco koso kece. Gusu kece era via veilewai kei iko era na vakalasui. Kasi kece na lesu tale vei ira. Baleta o na lako lalaga voli. Ni o lako tiko, Tukuna tiko na iVola Tabu, au na lako lalaga voli niu sa qarava. Rogoca, niu sa qarava na nomuni vunau. Sega ni kaya o koya niu sa wilika, niu sa qarava. Au wilika tale kena vavalagi. And I will walk and at liberty, for I seek thy precepts. Totoka na kena ivakadewa vakaviti, e? Au na lako lalaga voli niu sa qarava na nomuni vunau. Mo qarava. Ni dua na tamata o qarava, o submit vua, o qaravi koya. Na ka kece e vinakata mai, o na cakava yani, baleta o iko lai qaravi koya. Qai kaya na daunisame ya, au na lalaga ena noqu lako voli, keu qarava na nomuni vosa se na nomuni vunau. Na tevoro ena saga mo kua ni o kila na vosa ni Kalou. Me kakua ni tiki ni nomu bula na vosa ni Kalou. Baleta kila tiko na gauna ga o bula kina i kea, sa oti vakadua vei Setani. Sa na vuravura totoka, na vuravura rawarawa, na vuravura oqo. Dua tale na tiki ni Vola Tabu. Sa viavia toboki keda tiko mai na gauna. Na mataka edaidai, tikina e 56. 56. Vaka tiko qo na rorogo ni vosa ni Vola Tabu. Ia sa noqu ga oqo, niu sa cakava na nomuni vakaro. Ia sa noqu ga oqo, niu sa cakava na nomuni vakaro. Tukuna na kena iVola Tabu vavalagi, 56. This has become mine, that I observe thy precepts. Au lesu tiko kina vosa qo na precepts, a rule about how to behave and how and what to do or think. Ya na ka e dodonu, na nomu bula qo, na ka e dodonu mo cakava. Ni o dau lako ki na dua na koronivuli, koronivuli beka ni high school, vei keda i Viti, RKS, sa na lako sara na tela, o na volia kece sara ga na ka e gadrevi mai RKS. Ni gauna qo e dara tu na isulu ya, sega tale ni dua e tarogi iko, o vuli mai vei, o lako i vei, o vuli tiko i vei. Era sa raica ga, o na gonevuli ni RKS se QVS se Sawani, ACS. O qai raica ga, o koya o lai vuli ACS. A rawa ga ni o na taroga, sa ikavica ni yabaki kea? O sa kila tiko ni o koya sa vuli. Baleta cava? E tukuna tiko ga na nona isulu. Ia ni da lako ena loma ni bai ni Kalou, ena tukuni keda ni da sa bula tiko ena vosa ni Kalou. Vaqo o Setani vua na Kalou na gauna e lai sagai Jope kina. Au sa sega ni rawati Jope, baleta ni sa viribaiti koya, nona vale, nona ka kece ena veiyasana kece ga. A sa yaco kina me tamata vutuniyau taudua o koya ena loma ni vanua. E wilika mai na italanoa kei Jope, a sa dua na tamata mai Usi na yacana o Jope. Tamata yalododonu, itovo dodonu, rerevaka na Kalou, sega ni torova na ca. Na ka kece e cavuti vei Jope, ya na ka ga a kunea ena vosa ni Kalou. Ni sa tu i kea o Jope, no go zone vei Setani. Au sa sega ni rawa ni rawati Jope, ni sa viribaiti koya, nona vale, nona ka kece ena veiyasana kece. A sa yaco kina me tamata vutuniyau. Na ka kece o gadreva tiko, tiko kece ena loma ni bai ni vosa ni Kalou. Baleta na cava? Na vuravura eda gagadre tiko kina qoka, a buli kece ena vosa ni Kalou. Vica tale na tiki ni Vola Tabu ni via ni vakacavara. E levu tiko na tiki ni Vola Tabu. Sa na tukuna tale vei keda e vica ena mataka ni siga edaidai. Tikina e 63. I am a companion of all those who fear you, and those who keep thy precepts. Ya na ka e tukuna tiko vei keda na tikina e 56. Ka vaqo, ia sa noqu ga oqo, ni vosoti au na tikina e 63. Tikina e 63, kaya na kena rogo, au sa nodra itokani ko ira kece ga era sa rerevaki kemuni, kei ira era sa vakabauta na nomuni vakaro. Ke sega ni o bula ena vosa ni Kalou, o iko na veitokani cala. O na qai dau lai cata sobu meu a kakua ga ni lako i kea. E vakagoqotaki au sara ga noqu lai veitokani cala. Au dau talanoataka tiko niu se qai cauravou tiko na mataivalu keitou live in tiko. Vica na gone sa tekivu keitou sa fellowship rawa. Vica ga na gone lako tiko ga na mission, sa mai keitou le vica sara tiko, le lima. Sa kaya vei iratou, raica da totoka na loma ni sala oqo, na Kalou ena bless-taki kedatou. Veiyakavi ga keitou sa lako mai, ya yani na neitou isulu, police na ivava, keitou dau lako i valenikuro, kere ti mai, madrai, keitou mai gunu ti toka, totoka tiko neitou dau fellowship. So sa tukuna, o, dua na rally ni mataveitokani caka i kea, keitou kece i kea. Dua na yakavi keitou raica dua na neitou itokani sa yali. Keitou nanuma de lako dua na vanua ni lotu, sega ni tukuna vei keitou. Keitou qai tarogi koya na mataka, tukuna o koya, au vaqo, tu mai vei? Keitou vakaraici, keitou fellowship toka na bogi, o yali. Tukuna o koya, dou sega ni kila na vanua au lai mission kina. I vei? Au sega ni tukuna kina vei keitou. O yau lai mission na Bali Hai. Bali Hai qo, kemuni na veiwekani, dua na vale ni danisi. Na vale ni danisi qo ena gauna ya, 50 ga na sede sa rawa ni curu i loma ke o sotia. 50 cents. Ya ni sutu tu mai dua na sotia, e 50 na sede tu a sa curu i loma. I loma ya sa qai lai vakayagataka tu kina o koya na namu oriori, na namu ni tauna, na veimataqali namu kece koya e bulia na ka sega na betena. Sa qai lai tu i loma ya. Tukuna o koya mai na Bali Hai, au vaqo, lako tani mai keri. Tukuna o koya, au sega ni curu i loma, au tukuna vei iratou, tu ga na mata ni Bali Hai, au tukuna vei iratou, e cala, e cala, e lasu, na tevoro, e lako tani mai loma qori. Au kaya, kua, kua ni o tarova, tukuna na Kalou vei Atama, ni sa solia na kau, kua, raica na kau ya, kakua ni o toso kina. Kakua ni tara, kakua ni o tovolea, na gauna o na kania kina o na mate vakaidina. Ni o na toso ga kina o na via tara. Na gauna ga o na tara kina o na via tovolea. Na gauna o na kania kina, kaya na Kalou, you will surely die. O na mate vakaidina. Koya qai toso kina. Siga tarava, lai tu tale o koya na mata ni Bali Hai, ira ga na itokani ga sotia, ra kaya vua, sa totoka dina na ka o vakatukuna, keimami lai vakasamataka, veitalanoataka tiko. Vakacava me tou curu vata ga i loma? Qai lai veiwasei tiko vei keitou. A mani curu i loma o koya. Oti na soqo ya, ratou sa colati koya lesu mai. Baleta na cava? Na veitokani. Qo e dua na ka e cakava tiko na vu ni ca, ni o weletaka na vosa ni Kalou, o na dau veitokani cala. Kaya na vuku o Solomoni, ni o veitokani vata kei ira na vuku, o na vuku mai. Veitokani vata kei ira na lialia, o na rusa. Companion with fool, you'll be destroyed. Companion with wise, you'll be wise. With a fool, you'll be destroyed. Fool, sega ni koya e leqa na nona vakasama. Koya e sega ni kila na cava na veiwekani vata kei na vosa ni Kalou. Ena basika ga kina rusa. Ni vakarau cava tiko na itukutuku na siga nikua, au sa vakamasuti kemuni. Tukuna tiko vaqo o Isikeli 1, ena ivakatekivu sa bula ko koya na Vosa. A rau sa dau tiko vata kei na Kalou ko koya na Vosa. Sa Kalou na Vosa, a sa yaco me tamata, a sa tiko vata kei keda. Ena Turaga o Jisu. Sa lai roqoti Jisu tu o Simioni. Koya e dodonu me cabori Jisu. Sa veisau na vosa. Sa kaya o koya vua na Kalou, ni qai laiva na nomuni tamata me lako ena vakacegu. Sa raica rawa na mataqu na vu ni bula mai vei kemuni. Se via kaya o Simioni, na ka ga e dodonu meu mai sotava ena vuravura oqo, qo sara ga. Se via kaya o koya vua na Kalou, nikua sara ga meu sa mate, meu sa lako ena vakacegu. Sa raica rawa na mataqu. Ni gauna o bula kina ena loma ni bai ni Kalou, sa marautaki ka totoka na bula ena vuravura oqo, ena marautaki tale ga na ilakolako lesu vua na Kalou. Tagicaki Tevita toka o Solomoni. E vuke mai o Tevita, tukuna o koya, luvequ, au sa vakarau lako ina dua na sala era na lako kece kina na kai vuravura. Ia iko mo kaukauwa, mo tagane mada. Be strong and be a man. Na man sega ni tagane. Na man the pure spirit. Na tagane na male. Tukuna o koya be pure in spirit. Baleta mo marautaka na bula ena dela ni vuravura oqo, Solomoni. Sega tale ni dua na iwali ni leqa. Na iwali ni leqa e tiko ena vosa ni Kalou. Lai vakawilika na Same 119. Kalou ena vakalougatataka na nomudou lako mai na worship team. Vakarau meda na worship taka na Kalou. Dua tale mada ga na tikina ni Vola Tabu. Ena tikina e 69. Ena Same 119, 69. Vaqo na kena rogo vakaviti. O ira na viavia levu era sa tulia na lasu vei au. Ia kau sa cakava ga na nomuni vakaro ena lomaqu taucoko. 69, ka tiko na kena iVola Tabu vakavavalagi. The arrogant have forged a lie against me. With all my heart, I will observe thy precepts. Otioti ni tiki ni Vola Tabu vei keda nikua, 78. Kena rorogo vakaviti, me ra vakamaduataki ko ira na viavia levu, ni ra sa cakacaka vakailasu wale ga vei au. Ia ko i au kau sa vakanananu tiko ki na nomuni vunau. Otioti ni tiki ni Vola Tabu ya, 78. May the arrogant be ashamed, for they subvert me with a lie, but I shall meditate on thy precepts. Ni gauna o bula kina na vosa ni Kalou, era na madua ga na kemu meca. Baleta na vosa ni Kalou na iseleiwau, na Yalo Tabu ko e bula, ko e liutaki keda tiko na gauna oqo ena vuravura vakayalo. Ko na nona iyaragi ga. Tukuna vaqo na iVola Tabu na Efeso se 6, dou qai kauta, dou qai kauta na iseleiwau ni Yalo Tabu, na vosa ni Kalou. Vanua cava o dabe kina? Tukuna tiko na daunisame, o yau Turaga, au na tu ga na nomuni vosa ki na lomaqu, meu kakua kina ni cala vei kemuni. Eda tamata malumalumu taucoko, na vosa ga ni Kalou ena vakasavasavataki keda. Joni 15:3, dou na qai sa na bogi nikua mai Europe, Tokalau e Loma. Nomuni vosa. Okata na vanua o dabe tu kina qori. E dua na icabocabo ni soro ni surrender. Surrender vua na Kalou. Nomuni vosa Turaga. Thy word have I hid in my heart. Thy word have I hid in my heart, O Lord. Sega ni rawa ni da na vakasavasavataki keda. Vakavo ga ni sa tomana na vosa ni Kalou ki na lomamu, ki na loqi ni yalomu. That I might not sin, that I might not sin. Thy word have I hid in my heart. Nomuni vosa, na nomuni vosa, nomuni vosa. Na nomuni vosa. O, mo ni la kemudou mai Amerika. Kalou ena bless-taki kemudou. Mai Niusiladi. Kalou ena vakalougatataki kemudou. Mai Europe. Kalou ena bless-taki kemuni. Mai Australia. Ena bless-taki kemuni na Kalou. Veiyasai vuravura. Veiyasai Viti. Sega ni dua ena calata. Vakaio ga me dabe na Kalou ki na nomu bula kei na nona vosa. Au sa vakila ni sa tekivu na Kalou me veivakabulai, veisereki, veivakalougatataki. Kena io, Georgie, thy word have I hid in my heart. Sere, nomu sere masu, tukuna, Turaga, au na tu ga, au na tu ga na nomuni vosa. I might not sin against thee. Vinaka Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na Yalo Tabu. Kaukaua mana ni yaca i Jisu. Keimami kalougata ni keimami qarava e dua na Kalou bula. Dua na Kalou dina. Dua na Kalou e se bera vakadua ni bau veisau. Dua na Kalou ni a kaya, ni o ni wanonova tiko ga na nomuni vosa mo ni vakayacora. Vinaka vakalevu sara Turaga na nomuni vosa vei keimami edaidai. Keimami sa ilovi keimami na nomuni vosa. Keimami sa vakila ni o ni tuliraki keimami me keimami bilo talei ena matamuni. Keimami vakayagataki ena nomuni cakacaka savasava. Vakalougatataka na nodra bula na luvemuni era tiko mai Europe ena gauna oqo. Au sa vunau caucauca na yalo ni COVID-19, spirit of COVID-19. Leave them, their family, their houses, their territory in the mighty name of Jesus. Sa sereka yani na bula na vanua era tu kina, era na tiko mai Merika. Sa vakarota na yalo ni COVID-19 me biuti ira ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Sereka tiko vei ira na bula na veimaroroi. Era maroroi me ra kila ni ra qarava e dua na Kalou dauveimaroroi. Ni sa o ni veimaroroi, na sega vakadua ni dua na ka ca ena yacovi keimami. O ira na tiko mai Niusiladi, mai Australia, sa sereka vei ira na bula vinaka kei na nomuni veimaroroi. Mai na Tokalau e Loma, o ira na tiko Turaga mai na veiyasai vuravura tale eso, na veiyasai Viti, sa sereki tiko vei ira Turaga na bula, na vinaka, na veivakalougatataki, na veivakatorocaketaki, na sinai, kana mamau ka vuabale, El Shaddai. Sotavi ira ena mataka ni siga edaidai. Sega ni dua vei ira na vakarorogo tiko mai nikua ena sega ni na tukuni yalo. Era na tukuni yalotaka na bula, na vinaka, na vuabale, na sautu Turaga. Ena loma ga ni nomuni vosa na Kalou. Vinaka vakalevu sara nomuni na vakalougatataka na nodratou bula na praise and worship team. Kalougata na nodratou bula na media, na nodratou bula na prayer warriors. Me keimami vata kece, me neimami vata kece na veivakalougatataki mai vei kemuni edaidai. Keimami yalataka vei kemuni Turaga na veika lelevu ni na vakalougatataki keimami kina. Ena dokai, laveti, rokovi tiko ga kina na yacamuni na Kalou. Masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Me sa kerea saka nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami edaidai, nimataka, ena veigauna kece ga, kakua sara ga ni mudu. Emeni. Sa suka vei keda na noda combined cell group. Na Siga Tabu ena vakayacori tiko na vakayakavi ni Turaga. Da na vakayakavi ni Turaga, ni vakarautaka mai na vakayakavi ni Turaga na nomuni veivalevale. Ni tovolea mo ni raica e dua me na solia na vakayakavi ni Turaga. Ena vakabulai kemuni na Kalou ka vakalougatataki kemuni. Da veilomani tiko vakalevu, da kakua ni raica na dredre. Da raica tiko na Kalou, ko e tiko vua na iwali kece ni veimataqali dredre. Na dua ga vei keda na sere, sa na qai tini tiko na program qoka, ena mataka nikua i Viti, na yakavi mai na yasa ni vuravura qori, vakalougatataki kemuni na Kalou. Reki, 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 reki vuabale na reki. Ki vei au, au reki, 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 reki vuabale na reki. Ki vei au. O, e tale vei au. O, e tale vei au. Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O, e tale vei au. Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O, e tale vei au. Yalo Tabu ni Kalou ki vei au. O,